egesaku keregio kurigia kwa iguru mono, egesaku kia abantu abang'aini, egesaku kebwate isiko yaye nonye nase ense ya Kenya na ense ya isiko oise korigereria omogusi ominto asare omogusi ominto iga akorete investment kera ekona samagana ya kugura emegondo mogusi no are samagana ya ebiasara kubeka chigari para mogusi ominto no are asa amagana ya okwagacha chinyomba kwegukira landlord abagusi no bare okorigereria okogenda na echinsemo chinde kwanyora ng'a abagusi ba minto otogokora buya chiroya tobwate they are the most competent lawyers ense ya Kenya ya produced ever. Chiroya chire Kenya ne chiroya chikorugusi na chichiateneniri noyene none binene bachire bagambire bakachinse chiri cheisiko mukuyunga international igari ICC bagambire binororo echiroya chikorugusi kokorigereria bina bire binene Kenya kwanyora ng'a igo tubwate babo Dansan Omari, igo tubwate babo Kiribu Mbeta, igo tubwate babo Lawrence Nyangitu, igo tubwate abagwakiri Eric Okongo iga abantu abanene tubwate chiroya ntanyare gokwanaga chiroya tubwate babo Nyaberi chiroya chinene chinkong gokogenda nacha konyora kare ndire nari kuburi ng'a tubwate no tugutwara no na abachachi baitu baro abachachi baro bakadacha konyora anti yane yemo n'omuchachi mwana bwatambe umuchachi ni anti yane ono gacha konyora ng'a igo tubwate gusi gogocha abantu bakoreta amang'ana ye chisabu abagusi go tubwate kweri bono egento nkeraekemo inche kegosumbwa butambe siasa yaito twasinyiri kwebanga twasinyiri kabisa mbaka twaikira ase tokoegwa ebirogo ebinene ase eng'encho omogusi gamanyikaine ng'a n'omonto bwomokia n'omonto korigia n'omonto obwate chisemi twairwe ebirogo ntagete koraba barire ebi tobwate bono iga ndobwate ekerogo gia education mwaroche nonya education ase ebudget yasometu yaetu chibesa chinyinge mono omonto otenenerete ekerogo eki CS n'omogusi ntoirwe oyo otenenerete parliament mogore ng'ae chief whip mogusi oise kogenda nonya ase chipati okonyona epati ekoraba ono iga yense omonto oibu nonya obotreasury obeire interested ng'a dende amari aya y'epati omogusi naenda very young otaraika nonya 40 years timaiti gosoikire 40 years Chafet Nyakundi ninche korokia ese nebwate imani na intwe oise korigereria nonya nkorumaega twairwa abantu abanene ekerogo kerigia CJ mwari koruka ng'a Chief Justice twaetu Maraga omugaka Maraga naende agakora egasi kare omonto ore farm tari monto kware konyegeria iga eki akanire mpaka nakanete agakanso obochori obonene bwarenge bwa presidential agakanso manya oino omogusi in history gete getanya gokorekana Kenya na East and Central Africa nkagirete tukamenya gutwara ase chi cabinet cabinet tugatwara ng'a bamurugete ng'a super cabinet minister Fred Matiang'i tukamenya gutwara Solicitor General naende bono iga ntobwate Solicitor General neba kubatebe bona abagusi ba minto inkekorokia kiga abagusi aba ense geto tambwete ense ya Kenya geto tambwete